Hurian itu hatta na hinaholongan, tabuka ma parminggota, taparade ma rohanak pikirata, mamuji tuhata marede mahita, sian bukede nomor 15 ayat sada rodi ayat 3. Marhite-hite goar ni debata ama, doh goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doh goar ni todi perbadia na tumapalangi doh tanoon. Amen. Jehovah do panondangi diahu dohot hatuaku, tungisi ma habiaraku, nakpe marhorokoron parangan akka na manukum ahu, dang dihabiari rohaku. Sada do naung hupangidohon tu Jehovah, say ido hulului. Nang mia nau di bagasan joro ni Jehovah saliling mangulu au. Paidaidahon hinadengkan ni Jehovah dohot makalasosa. Haposi ma Jehovah, pagomos jala patugu roham, jala parmanahalom Jehovah. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amana mi para siroha, hudok kami moliati tuho sian nasa rohanami. Ala di jauho hami sian haholomon tu hatiuron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya rajai todim na badiai mahami, asalam gadda haporsion nami, jala asalam badia parangen nami, unang marlidang binahen ni portibion, asasahat kami rap dohot akan aporsea di guarmu tu hangoluan na sorasuda, marhite-hite anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
tangihon hamuma patik ni debata imana tersurat sian patik parjolo satu patik pasapuluhon patik parjolo ahu do Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bainomu debatam patik paduahon dang jadi kana ommu jala dang jadi sumanommu manangahan na di banua gijang doh na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di toru ni tano yang go tunggabe si sombaon manak sioloan patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna ai hona uhumna dosogot akkana marsineang di goarna patik paupaton ingot hamuma babadiahon ari minggui dina ono mari maula hamu nasa siulaunmu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba de batamdoi dang jadi ho mangula anggo dinasa dari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutani halak pe na magebati hutam ai dina ono mari do ditoppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana diari papituhoni dibahenido ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai patik palimahon ikon pasangapom mudo natorasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahoba debatam diho patik paonopon unakko mamunu patik papituhon unakko mangalakup patik bawaluhon unakko manakko patik pasiahon unakko olo makatidakkon hata na sututu maralohon dongan jolma patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu dang jadi haliangan ni roham dongas saripe ni dongammu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lobuna manang hodana manang dia pe ugasan ni donganmu beha padok ni debata taringot tupati na sapului ondo ahudo Jahoba debatam ninna debatatta pargogo na suhatu dosan jala parrimas siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna rodi sudut patuluhon rodi sudut paupaton pinoparniak kana marsogoni roha diau alaya sido rohakku diak kana maribu-ribu akana marholong ni roha diau naso mangalaosi patiki ido sahatna atong rak mangidugugo mahita tu debata laho mangulahon naumbar tu patik nai ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naumbar tu patik mi amin. Tatopoti madosata diadopan ni debata martangyang mahita tabige mahata baga-baga taringot tu hasesan ni dosata
songonodo hatani Jehova una komabiar ayaudo siluluhoko nungapola hujo guarmo ahu napunaho hasanga pemadi debata na digijang. Amen. Tajahama hatani debata nagabeturpuk epistel niari mingguon imana tarsurat di sada Samuel tolu mamukka sianaya sada sah rodiaya 10 tajahama marsikat soring. Dungi uju si Samuel nabajari marhalado di Jehova di jolo ni si Eli mahal ma di akka ari i hatani Jehova jaladang adong sedia pangukapon. Dang do pemitop yang gopalito ni debata jalanunga modom ia si Samuel di joro ni Jehova hajongjongan ni poti perpadanan ni debata. Dungi marlojong ma ibana tu si Eli jalanin nama ida ma disodo au ai di jauho au alai di dok si Eli ma dang au majauho mula maho mangulahi modom gabelaho ma ibana jala modom. Ailai dang dope ditadda si Samuel Jehova jaladang dope pinapatar tu ibana hatani Jehova. Jadi ninna si Eli ma tu si Samuel laho maho mangulahi modom molotung jauh-jauh muse diho dohonom ma makuling maho ale Jehova ay mananginangi do naposom dungi laho ma si Samuel jala diulahi modom diingananna. Dungi rose Jehova tidak sisi dado somanado o sama gabe hidup si sama makuling maho ay mananginangi do naposom. Ido sahakna martua do akkana tumangihon hatani debata jala naupeopsa. Amin. Bapa,
taha tidak ko maha porsiaw tay songon na hinatindak ko ni dongata sa porsiaw di sandok portibion rak mahita mandok au porsea di debata Jehova ido ama pargogo na suatu dosan natu mapalangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabi-gabia sa ton di porbadia andorang suhabubuan ido tuhata natumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang na tuat tubanua toru dung ditanom na mula mangolu diari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siam ni debata Jehova amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea di ton di porbadia jala adong sada huria na badia huria topan halak Kristen akan na badia dohot dia sesan di dosa dohot dia tai na mandok mula mangolu so aring halak nong mate dohot dia ngoluan na sora suda amin.
Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, Gor Minggu, 2 Dung Epipanias, 14 Januari 2024. Topik Minggu, Yesus do anak ni debata Jala Raja. Sada kebutuhan rumah huria yang sedang direnovasi. Laho mata hombar laho mangisi jabuni huria di samping gereja tahun ima nanai inganani inang pendeta nabaru rotu huriatta pinangido madohot gomos turuas ni huriatta nalaho manumbang akan naporlu tu jabuni huriai akan narikot si urupan ni ruasta ima. Sada pengadaan tempat tidur, tolu 1 yang biasa dan sadanai boleh ditarik siantoru. 2 mesin cuci, tolu lemari kain dan dapur. 4 kursi tamu manang sofa. 5 meja makan. 6 AC 1 PK tolu pis. Diamu akar ruas ni huriatta mononaeng ado mangalaihon sumbangan tur hari kotan di Jabun Huriai boima menghubungi sintua wilayah tabe. 2 pertangaian punguan parlado dot keluarga. Pertangaian punguan parlado dot keluarga nang dipatupa di hari Jumat tanggal 10 Januari 2024 masuk pukul 10 waluib di keluarga Amang Horizon Simanjuntak Inang Sintuahani Buru Tagalung, alamat Jalan Madrasah Buntun nomor 10 Sada F RT 008 RW 004 Cilandak Timur Jakarta Selatan, belakang Naya Residen. Pinangido tusude parhalado dot keluarga Asoro Mandohoti Partangiani. Tolu rencana pisah sambut pendeta. Tolu titik sada ombartu surat siam pareses distrik Walu DKI Jakarta tanggal 2 sada Desember 2020 rencana paborhaton inang pendeta Rospita Borosyombing STH dohut paujakon inang pendeta Erlina Irianti Boru Siregar STH nang dipatupa di hari Minggu tanggal 4 Februari 2024 di Parmingguan pukul 10 WIB di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Tolu titik 2 hombar tu surat siam pareses distrik Walu DKI Jakarta tanggal 2 Desember 2020 rencana paboraton inang pendeta Ruth Betty Boru Panjaitan STH dohut paujakon inang pendeta Rospita Boru Siombing STH nang dipatupa di hari Minggu tanggal 10 Februari 2024 di Parmingguan pukul 10 WIB di HKBP Kebayoran Selatan. 4 Basar makanan Seman 28, Seman 49, Seman onom-onom sesuai dengan surat Kepala Sekolah SMA Negeri 28 Jakarta tentang kolaborasi perayaan Natal siswa Seman 28, Seman 49 dan SMA 466 akan mengadakan basar makanan di lingkungan gereja pada hari ini Minggu 14 Januari 2023 dari pukul 7 WIB sampai dengan 12.30 WIB.
Kegiatan ini dalam rangka pencarian dana untuk Natal sekolah tersebut. 5. Namar Bagas 5 titik sada titing parjolo nai manjalo pasu-pasu parbagason ma ipan palti hamonangan libong anak ni amatta Dr. Andus Jasmine Limbong Nahinan tubuh ni natta Dr. Anda Botang Buru Nabahon Nahinan Manang Sri Kasih alamat Jalan Kamboja nomor 10 Sia Tanjung Barat Jakarta Selatan masuk wilayah sada ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu Dot Orwana Elona Meita Borus Tumorang Boru ni Amatta Mangites Tumorang Tubuh ni Nata Darti ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu alamat Jalan Gongseng Raya nomor 44 Cijantung Jakarta Timur pamasu-masuan patupahon di hari Sabtu tanggal 27 Januari 2024 pukul siawib di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu titing nasor dinahon dohut parhepengon ni hurata boy mata jaha di titing naung di parade huriata songonima titing dihita di bagasan saminggon malate horas.
sada A, sada B, mari bena kita. Kristus Jesus Tuhan. Amin.
Rodobe Parsupangatan dung tahun baru di minggu Barjulu di Epipanias di minggu Nasapo adalah bertugas di sekolah minggu Rohani. Di minggu pagi be dak masuk Pangrobe, di minggu Botari dak masuk Pangrobe. Rodobe pelayanan perdana pada siang tahun 2024. Jelas rohat takamangina waktu dan saibui kasui marsi jalanan. Dari itu tahunya karena Korsea larap kita marede ngelubi siang dan marsi jalanan teh. Lepuhi tarak martangiang di Zoron ngelubi sian namarkan masih jalanan kita. Tidak di minggu siamon tumorok pamua kamanginang lansia. Ade bereng sianan tusukdi tumorok bida lansia. Memang anggotan poso seinusu bida minggu ngelugup lo. Alabuhi ala kira atau patok lungo. Dulu lansia nggak ulura sepatah julu mangaso itu pak tinuri, ya bisa ulama. Saya senang mengenang banyak yang harus kita syukuri di tahun baru ini. Lengot tamuma, angorube bohalta, madai nguluon sakau, moru. Nah tahun ibu di memang jaga tahun belum tentu bisa. Dan tahun naro mungkin sebelah ini nama. Tahun lain saya mungkin di kursi roda nama. Soni lo mau bokal ni muluan. Alani alarang kita sudah kamanginang masih jalangan somon. Sekanya kepada tamu nak suap kapasukan roberi pada pagi lo siang. Kegudayan we yang masuk. Tu habit tabi somona ulang bumi ukereni. Susudah ulang ibu nya kapan di tahun. Subuh di balos dan bumi usaha subi. Kebayron nama tu layar liber zabui zahaon ati karo nak tarbalo saka liyata kamanginam nomor balos maya deh asa lepas dinna bulung nisuhat burguk di tongan di harangan tung disoppe hitarong pajumpang naudas mahida suli ala ilu di wiyagot leo bayilu bahasa Arabku. Selamat berbaru mahida suli. Ya, mau datang lagi Tuhan. Berita nauli di minggu sadarion, di minggu hapapatar na berdua harihon manang minggu paduahon dung Epipanias. Yenet do sian buku ni Evangelium Yohanes bidusada mamuka sian ayat 47 150 sada. Usaha maka manginam tabai diuk na. Torang ni arinai inanang lawi bana juga dia. Jupaksa madisi si Filipus. Dungiri dok Jesus mamadok imana ihutom maaf. Alai sian Betsaida lo si Filipus. Ima hutani si Andreas dohot si Petrus dapat si Filipus ma si Nathanael jadi di dok ma madok imana nunga cepat kami bana na di dok ni si Musa di surat patiki jalana pinabuan yang kapanurira Ima Jesus anak si Joseph nasian huta Nazaret. Dungi dilok si Nathanael mamadok imana terbahin maru dan sian huta Nazaret. Jadi dilok si Filipus ma Roma ho marnidansa. Ida Jesus masih Nathanael Roma ho imana. Jadi di dok mataringot tu gimana? Oh masada
Israel na tutu naso marpangatsi di bagasan ninna sinatanay mga dok ibana siya dia ditadahuau ngidialu si Jesus na ibana wida doho uzu ditorni hawaraiho adorang so diju si Filipusi do beho lunginin na sinatanay mga lusi ibana guru nami horo anak ni bata horo raja ni Arab Israel lunginin na Jesus mga lusi ibana ala hurok tuho wida ho litoro ni hawarai ubahin na posea ho idaong mulupe na sumurong siya ni laos nin nama natutu si tuturo na hulokon tuhamu idaong muromukak dan wagijang jalamanak mizor akka surusuruan ni depata tumopot anak ni Zolmai ima sahab ni terbukta uriana hinahulongan ni Tuhan dan Yesus Kristus Tuhan tai apalagi kita harap saudara kamanginang molo sian ragam ni cara bentuk ni di batang maju gaya akan aporsenya di mana si pada daftar saluki di pikiran daftar dong roha tumeragan si tutulo cara itu hatai maju zaumai maju kita memanggil kita menjadi orang-orang pengikut Kristus menjadi orang-orang yang percaya kepada Tuhan Yesus Kristus dimulai secara penginjilan akan menginang dah dong tutan obatak anggur dimulai dan ditolak dui siap Borneo dan ditolak dui siap Pulau Kalimantan di mana ada gereja Kristen evangelis hidup dan hampir sadok malui kaduk nasida ala sudi namar hararohan siang kirim di dohot gabungan penginjilan ala dan bisalu di simanang tartolak sianima musim menatap tu Pulau Sumatera tutu hatongan ni mangsota bangsa barat tidak dapat kita pungkiri memang kadang-kadang jangan Tuhan memanggil setiap orang, setiap suku dan bangsa-bangsa menjadi pengikut dan mencari orang-orang percaya kepada Tuhan Yesus. Kurang do abad-abadi, kurang do tantangani, kurang do hamauloni, narose turu pakat jatong-atongani akan apose setiri, alai taimok maka manginang. Tuk suadong boy mangabdat bugas do sakat milipata. Sadar jala sahat dari tadauli asal letak kegilangan yang kana porsea di kematongan di Portimion gereja HKBP di era pergesorakan tahun 92 sampai tahun 98 nama Minang Komodo Behami di Parsamean di HKBP Marsikola banyak orang menyatakan bahwa gereja HKBP itu akan semakin surut bahkan lelucon di kedai-kedai di mana-mana nakak kahu moreak kamanginan jujur dorong madok sudah main lonceng gereja tetangga dulu menyatakan ting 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 sekarang telah berubah tampung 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 menyatakan bahwa jemaat Tuhan akan berlari dari gerejanya HKBP. Tapi sejak sewaktu saya kuliah mengenang di Nomensen program pasca sarjana satu dari manajemen konflik dan teori resolusi konflik
yang disampaikan dosen saya yang sudah meninggal, Bapak Pendeta Dr. Apelip dan Sihombing, yang sempat melayani di Jerman. Dia berkata seperti ini, tidak pernah bisa konflik apapun membatalkan rencana Tuhan. Tidak pernah bisa kekuasaan manusia dan pikiran Tuhan konflik apapun untuk menghilangkan gereja Tuhan. Dampu ini dari mana? Kita telisik melihat gereja kita. Benarkah semakin kecil? Saat ini juga orang menyatakan jemaat-jemaat kita itu telah berlari kemana-mana. Jangan salah. No. Karena lalu hamba tunggal minggu dah. Saya itu halakan. Dan salah ini, orang salah. Bukan berarti berkurang. Dan jangan salah. Om dan Ununsin. Saya ada Tuhan Pai. Nak berbeda kapal nado organisasinya. Tidak ada yang bisa menghambat amanginam. Bagaimana Tuhan memanggil kita menjadi pengikut-pengikut Tuhan. Tidak ada yang bisa mengkansel itu. Mau persoalan, mau masalah. Adung bawa pengalaman pun aja yang kelamangina. Alat itu tahun dulu udah nau padita resort di Riau di resort pasar Minggu. Adanya 2 minggu urus resort pasar Minggu. Resort pasar Minggu kan di Riau. Saya di resort pasar Minggu di Solo kan. Ya jadi nunggu pengalaman polisi sangat jengkel. Mungkin ada orang sering mulak tuitan lintas timur katanya. Dulu lintas timur dan buiran di Bulus, Pekanbaru, Minas, Andes, Duri. Gereja-gereja berjaya besar-besar seperti ini di panjang jalan. Nunggu pengalaman jengkel di sini. Ala satu gereja yang melayani dari hampir 1.500 kepala keluarga, ada 11 gereja itu. Umuran di perkebunan. Perkebunan kan semua gereja kumen yang mana. Jadi ya proses visi jam itu hakai, jam itu Katolik, jam 10 Katolik, jam karena sok si dikira di gereja di kubu, sok siar listrik nih, sok siar armet nih, sok jangan mana sih. Untuk sonanggo kan, baru mobilin orang turunitas pelayanan nih. Ya dong di pondok Pono, ya bagarat tahian di sini. Bulannya betul. Soalnya di bulan nggak kan? Saya lupa tanya lah. Ketika 20 nggak sampai 30 kepala keluarga. Oh, nama kau. Lu juga lagi tombol dan betul. Tidak masalah. Hina. Saya berkeras. NN lah ya, nomen. Aduh, ini masalah. Satu gereja, saya tidak sebut, tapi bukan HKBP, berdampingan dengan gereja kita HKBP Silongkang, di sekitar kami kilometer 80, kilometer 81. Ya, aku dulu warna namanya karena ini live stream. Tidak NFC. HB ada untuk gereja dan dengan Pocama. Itu berbeda. Om gereja, ya, pindah dari gereja, nasa pihak, pasang gereja, sama besarnya namanya. Inanta nasa tagarat tapur do onomon, pindah tu soto napi. Senoli dana pindah musetu na, diba-riba. Tak nuaing pindah siya nila kumoto tu dia binatay. Jadi naruh aku, ayo lulus omoni. Kan lulus omoni. Lama mas ni, lulus isi berlalu pemerintah kan buyu ni.
Manginang mari kita lihat firman Tuhan hari ini. Di minggu eti pasanom dari minggu yang dipakar pariwo Tuhan beliau itu hamba Yesus Kristus, bahwa tidak ada kemuliaan yang bisa dimiliki oleh manusia. Hanya Tuhan yang memiliki kemuliaan. Orang Tuhan kalau si masang apa? Kita dengarong nilainya di bagasan Tuhan tadi. Anak ini dengarong boy menghambat mana pagi jakper rohani berukan itu hatai, karena tidak ada yang bisa mengatasi Tuhan. Di dokter sini mani minggu sadarion, Yesus adalah anak Allah. Dia adalah raja yang tidak bisa ada mengatasi pikiran siapapun. Setiap orang satu saat akan tunduk dan taat dan mengikut dia. Dijual kasih siang. Berjodoh dorak suatu pukul dijual. Si Simon Petrus kok si Andreas. Taksakutan luar biasa mang dijual si Siano. Dan saya sudah berbintang-bintang dijual mana. Saya pinggiran do. Dung di papatar Tuhan pai hasang apa di luar tadi bagasan di mana? Mengula Yesus asa tanpa sihut don ibana. Dan lau ibana manobot yakka dari muri-muri yakka colongan nasolami. Daw alai lau Yesus tu tabik sai daro sedehuta inanan di perdunia gani akak ekonomi lemah. Ima akan elayan. Obok di papatar Tuhan tai dirina tu si dijo si Simon Petrus dok si Andreas Simon Petrus tinggal hot salami sadarion ihutoma tinggal hot salami baik kumaho gawe si jalan nuhai ngamanginan lanjutan pemilihan murid-murid Yesus, yaitu Filipus dan Natanael. Morot Iwana perdalan sian Galilea. Hape bangun sahuda do si Filipus dohot si Simon dohot si Andreas sebet saya. Gajang didok Yuto mau dan kodang hatana dan kodang halusna dan kodang permoden Yuto mau minta Tuhan Yesus Yuto manginang aku luso mang Yuto tatai hargano aku luso mang Yuto Tuhan tai udah pikirin asik so masuk ihutom na to hatay siya bulus ni roham siya tiur ni roham unak siya juk ni roham unak siya mohok ni roham ang ihutom masya bulus ni roham ihutom na minna dia obak penutulong amangin ang bulus na iyo si Filipus majalo maka porsihay totura ka na ng burang na kinotora na esto sa dia udah parminotoan si Filipus yang Andreas do si Yohanes terus sa dia kurang ibadah saja lalu dari mana dia rupanya terus tahu banyak tentang Tuhan lalu dari mana rupanya dia sudah tahu mengenal Kristus lebih banyak siap dia dahorat siap pangarita orang ni buku na dia hidup naon disurirako siya nakaparan na romi nanirok manak kaning dison ay nung ka disurirako nagkoro Mesias anak ini mata nang dibuku ni si Musa oh dia akan lahir dari keturunan Yehuda yang ano di sibatan na nagigudang ginaminoto ang naman ng Tuhan nah satu pergumulan gereja kita mengenang guru kita kado yang dulu ini kado be nang belajar
Ya, gura-gura kekimbangan, memang raro makan tuh katanya. Ada yakin dorong atau udah sebentar lagi mengenanya kondisi terbaru, iya. Itu kamu udah mengenang, harus enak dorong kok nih. Ya, itu kamu dong. Masa mengilang sumur permingguan di Jerman. Cerita dong maraya manusiahan alai zuwa marzamita di ulang tahun Dasia belum sadari opor hatu Jerman mulang gereja-gereja Jerman ini ibana Dasia lu maka tahun dah hilang aurat kasani mereka ditateman dulu sih di luar Jerman doktoranda ber-2000 ruasna ay 10 minggu pundang berminggu ini mendengar minggu tapi hanya 192 minimal luhan berminggu 100 udah cepet lu analisa nih terpula gajah memang ada saya suruh latar belakang kan di sana langsung kan dipotong pajak gereja soalnya 2 tahun diundang taruh jadi kalau bulan nama saya mencaci-caci pelayanan gereja contohnya ilok sono ini suruh dan ini yang mangat si nomensen dan pula dia di gereja ini yang besar loh potong pajak tulisan saya gaji mulai nasa katolik pajak gereja ini kurang ngirim di lembaga-lembaga jadi kan itu mungkin ada faktornya seperti itu dan boleh banyak potong gajinya pajak gereja alai faktor nalidih tibuah kanangina ini itulah faktornya tingginya ilmu pengetahuan itu sehingga segala sesuatu harus diukur dengan logika segala sesuatu harus dipertimbangkan dengan pikiran tertibangan di pikiran nomor Tuhan jadi tertibangan di pikiran nomor Tuhan kalau nak ada orang ini apa siapa segala sesuatu kalau harus diukur dengan ilmu pengetahuan orang ini ingat kamu buru patah apa siapa patah nabar gereja kalau kita harus memakai logika kecanggihan ketinggian pola berpikir kita mangorui bahkan membatalkan semangat yang menggelora iman kita itu terpaksa harus meninggalkan alani lo manginam idahamu masih Filipus ihunton mau danganlah dikurang nila binotona danganlah dikurang di panaktusiona danganlah dikurang di parbinotoanna ihunton buhatai alania mampesat pertama bulus marohan babonong nizu tuhatai ho sihunton tuhatai dohok mau mabaritaon barita na uli na baru orang hendak pola diri na terus do baruan naon dicalo dicu dipilit tuhatai mana ditur bogor bidok kasupang maymana dosi Nathanael di Evangelii Matius Nathanael Markos sisiani Bartolomeus asa mono nga dicu tuhatai hitak kamanginan ikong dari hama orang ni lasmi roha dongan ni tuhat tahido mabuan dari tanahuli di sa doktor tibio tau non haga bibi nga nilamsing ministri konat tuari tau na tahi dari siya nami hauren ka sa palajan at duduk robaton oy kumene inklusif
tahun ini Hudiata di Solo, dan begitu padat di tahun profesionalisme itu sudah kita gali semua di sini. Memang potensi pasar minggu ini yang luar biasa, sungguh luar biasa. Kami pendeta-pendeta sangat berbangga hati dan selalu berdoa besarnya potensi sumber daya manusia di gereja kita ini, luar biasa. Tahun kemarin betul-betul dari wilayah itu kita gali seperti di Pagelaran Seni dan Budaya, di Malam Permasmur, bagaimana melalui tahun profesionalisme itu panggilan kita itu semakin memiliki kualitas dari getaran panggilan kita. Muanya si Filipus masa kini kita. Bagaimana kita juga seperti dia bertemu dengan Nathanael itu. Beta mah nungawi dan Mesir ibana Yesus nasyak putan at sakreti amanginan adong pemahaman katihai Nazaret itu kampung yang sangat kecil, tak ternama, tak terkenal, mungkin akalat na susah dahil pugos Sanilo si Joseph Karizuna pe tukak kayo boro-boro dari situ Mesias, begitu pola pikir dia. Bedu bagaimana anak dahalat Nazaret Yesus tubuh dia di mana? Tubuh dia Tuhan Yesus di hutan. Ayo udah masa nomor debok. Nak dahalat Nazaret di mana? Tubuh di mana? Di hutan. Ayo latar surat inang di buku ni pada orang nikah ikut di hutan ibahin dan di mana ini alih-alih hidup Yesus Spiritus beta mah ada orang diri barang buana hari hidup Yesus itu sinatana hui dari roh di buana ni hawarai sobat kata jumpa Yesus roh di mana alih masa itu tinggalna hui dari roh di buana ni hawarai satu tradisi bagi umat Israel amanginan ia buana ni hawara di sima hudul hal Israel manaringoti aka parugamon ni Yahudi bersiajar patik ini mata hui dari roh hudul di sini atar songkora ni hari-hari pertukuan mina dua-dua dan intat tanah jolo marai na ulo berunding akan dua-dua hui dari roh di buana ni hawarai tak ada Yesus pacupak tapi Yesus berkata seperti itu alani lo kita ada Yesus lo dibalik ni dia beho dibalik ni pitui beho di kamar mandi beho tu dia beho lawa manginang kita ada Yesus lo diboto lo ho diboto roham diboto pikiranmu ditanda roham loman sinatanai alani lo itu lihat di mana nginin na sinatanai lo mengadusi pada guru nabi anak ni debatan negari raja ayat 40 siap kamangina raja ni hak Israel nanti kurok bulus nirohan hingga pada zulu tolani jami tau ikut tot saya bulus nirohan umat polat sakit sekarang tamurubi do habis sekarang na dari bahwa di sini pus kam sino ni to hatai ho na dari tahun dari nauli gabe to suri halak tu berarti dia inklusif papasan terbuka bagi semua orang jamuan non redaksi diri nama daftar Tuhan untuk dilayani seksi-seksi dan pengumuman Natal bagi yang sudah mendaftar tentu akan kami khotbahkan Matius sampai ayat 54 ya kamu tahu ni biasa nuzami tahu kami tema-tema ni tahun ni hidup isi yang menginang tu alat perzahati ini dilihat di Bataro udah dohot lasnya matahari dan bulan dan hujan juga diberikan bagi orang-orang jahat. Kita harus dipakai Tuhan menjadi saluran Tuhan seperti Filipus itu. Nathanael juga tidak banyak dia berkata-kata dan mengudak katana siap pangihutonon na dohup panidang yonna
Dan gumodang binani mana logika berpikir song namanya mulu sosongonom mulu sosong. Dia tidak ada berkata seperti itu. Huida doh di bolani hawarai holan ninna Tuhan Yesus guru nami hodo raja Tuhan hodo raja ni hala Israel. Tuk sugudang go unek-unekna. Dang gudang hata-hatana. Si patah hitaukan dulu gumudak kata sian gumurak kritik nga siyan pagkainan mungkin ala niya hay may cabarhata ate amang siyahan ya ala kamaon ya ikomadjaha cabarhata kan ay na luar biasa tuan nami ido halak batakon naragahia cabarhata tuan nami dah unang majangan tonggo ibe rupani nama ramaranggi na beredetikan ido tonggo ikonao nama dok katai aleho lak cupe jagar tu be buang lak soro ya tu si sebulik pida tahu sa beredetan lak sui pasanga bibe na habe ni dok kope makatai dangulu ba memang mungkin ala dihita dong raja parhata te gabe gudang masih gudang dang amat dok ni unak pelasa bukamu utai berube si godak ke atas ya si godang nih saya buka mu sih asa segara deh lawatan na bulus-bulus pamanginang tulus-tulus kau salah iya hodo Yesus anak di debatana gabi raja ni Israel na barpudiak kamang ima akahala naulu ni rajaan itu hatai rohado pikiranna mulutai dehon nakinget detaya mang adorak sojamita Yesus Kristus ido raja pinabangkit ni amana manggonggo misa sudi aru nedo ngasa sudi wasa hidup manggonggomi sa sudi mulo idok sudi ya manginang dakulan natin o panaw manggonggomi tanaw langit hajak kajang doa kalan nasing daw mulo idok manggonggomi sa sudi ngulum sudi mulo idok ngulum sudi dia may mulo idok ngulum sudi ninna pikiranmu, roham, ate-atem, ulaum, ibana ma mangara, ido mulu ido manggonggomi, sasudi. Jadi mulu Kristus raja taluhum marohami, paloas ma Yesus gabe raja, mangarazai, ido. Nang dihuria be, dangarok pedi tay so raja, isi. Nah dong, hari dok edit tasaras 20 ada. Waduh, akahamu nama saya marsermoni. Hari dok di edit tasaras 20 ada. Yesus rajani huria na porseana badia sai songko pimao Yesus raja ni ido ya uli liak kope mas na sebel gauluni hore geri zondeng gawi ho raja beta kasdor hono kusongo padita ahari do edeta nomor 200 ayat 2 na gabe edde eklesiologi di HKBP nasanani lehomme ho pasahati naso ido patuduhon na Kristus do raja alani do mahita nunga dipilih tu hatta modo dipilih si Simon Petrus si Filipus si Nathanael na Margor Bartolomeus anno terus do petok kapamiliton nasingay amanginang nunga sudehi takana porsiari tu hattai gabi sisian itu hattai na makatidak ko Kristus raja Kristus Tuhan
Ibana anak ni depata papatar may di minggu ipipaniason marhite bulus ni roham manghiuton ibana marhite na oloho dipakke tu hattai paso-paso tu na humaliak ko tu na dilabung mo ikom mabaor dosa kita dakolat tu dirita dakolat di kelompok ta dakolat di punguat tak kamanginang tapi betul-betul inklusif memberitakan Injil itu dan memberikan yang baik bagi setiap orang, bahkan bagi orang-orang yang jahat kepada kita, sama seperti Kristus menyatakan berdoalah bagi umat yang menganiaya kamu haholong imamu sum doho do tu sikom mabaor hitak kamanginang dakola didirita kamanginang asa deng gabong gal hita hebat kita didirita sadiri tapi betul-betul menjadi murid-murid Kristus yang telah menerima Kristus sebagai raja itu memberitakan kebenaran kebaikan Allah di bagasan nguluna songonima mulu gabe habaoran ni pasu-pasu ni di batahita ingok mamanginang mulong ko penasukko di rohan dang di pasaut tu hatai na tahun 2020 idahmu doi las ni rohas ya tuhatai tahun 2024 tahun mulu dong nah sopol dopi di pikiran mi tahun 2020 na salpui ingok manung di papatar tuhatai dirina mangurupi sudah jolma mangurupi hita mulu kurang pergumulan wak kamanginang taringot anak komri tahun 2020 ingok ma Tuhan percayai tahun 2024 ini Tuhan akan memberikan yang terindah terbaik bulus maroham pilihur roham ulahomma nanidok ni Tuhani amin martang yang mahita mulia tema Tuhan di barita nauli di hatam nama makuling hami sederion daktar pikirak kami ali Tuhan dalam maju hami gabe yakka sisyamu gabe si hutoko daktar suhatak kami daktar rabbatan menangisi pe Tuhan asasaha nang barita nauli disadok portibion nunga di papatar ho dirim di juwak kasih siamu lausido Tuhan barita nauli di hamis serion nang di juho hami gabi ka anak do burum si siamu di tonga-tonga di portibion maka tidak kon Kristus anak di batana gabi raja gumonggom sa sudingo dunami nang portibion pakai mahami Tuhan gabe ula-ulam lam pararaton berita nauli gabe haboran ni pasuk-pasuk dari hula di diri nami alai dohot tuakan aku meliak kami sangun na pinangido ni tema orientasi pelayanan di Uriam 2024 tahun di tahun okumene inklusif menghadirkan kebaikan bagi semua menjadi ruas Nuriam HKBP pasar mingguon os rohanami pasau tommu na muli na duminggan tusudi ruas ni Uriamon di tahun 2024 tahun marsangak magwarmo mariti Kristus Tuhan nami amin. Tapasah mapiliat tak kamanginang tuzulu mari demahita.
Tatangnya koma piliata ali di bata amanami nari banua gijang horo harorwane sanuhut silehun lehon nadengkan doho nasang uli basa nama uli utus pasat hami nasian nanilehom itu hami pilihan nami tuho saya jalo magewak na hucus di zulum pasu-pasu mejala ramoti asau parasiak kami pilihanon patibul hon harazaum di tonga-tonga ni huriam doh di portibion
Buhay marohanami marhiti-hiti tordim. Asal mutadda hami gudang ni selehol-lehom itu hami. Asal manggirgir hami madok mauliate Tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang say pinorbadia magwarmo say Roma harazaumo say sauk malomo ni roham di banua tongaun songon na di banua gijang lehom matuhami sadarion hanguluan siap hari si sama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namerdosa tuhami una kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Sadame jalhamu ma pasu-pasu sian Tuhanta di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de matamaho disodakon Tuhan de matama bohina Tuho jala sayasi marohana midaho didopakon Tuhan de matama bohina Tuho jala di pasaorhom ma damena tu todim.